Dyma 10 peth bythgofiadwy am Briodasau. Nerfau, chwys, tensiwn, panic. Ar ôl yr holl waith yn cynllunio, mae'n wyrth bod unrhyw bride and groom yn joio eiliad o'r peth. It's the happiest day of my life! Mae'n bwysig bod chi'n gwybod yn union sydd wedi dweud y gair yma ar y dydd mawr. O, edrychwch ar y blodau. Maen nhw'n lyflu. Mae'r dress yn lyflu. A'r bridesmaids. Lyflu. Dwi erioed wedi gweld unrhyw beth sy'n mor lyflu. Mae yna 3 bocs posib i dicio gyda speeches. Gobeithio dim ond 2 fydd angen arnoch chi. 1. Newch nhw grio. 2. Newch nhw chwerthin. Ha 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 ha. Neu 3. Os mae popeth yn methu, cadwch chi'n stori embarrassing bach yn amheus yn y banc. Gallwch chi hyd yn oed wneud y lan. O wedyn beth sydd gyda chi yw mam-gys a tad-gys yn hollol confused yn holi, John, beth yw pegio? Mae rai pobl yn hoff o draddodiad, ond dim byd well dy fi na glywed, they've written their own vows. Dylsai orthotic compression stockings fod yn rhan o bob gwisg priodas. Wrth i chi aros am ryw photoshoot dragwyddol, mae risg o deep vein thrombosis yn un difrifol. Dych chi mond yn sylweddoli lefel y ddrama a gysineb sydd yn eich cylch pan mae pawb yn eistedd yn yr un ystafell. So, pam dwi'n eistedd ar bwys? Fe. Top tip, cewch i'ch bwrdd cyn pawb arall a symud yr enwau rownd. Erbyn 5, mae pawb yn syllu ar y buffet, yn aros yn eiddgar, cegau'n llaeth, yn disgwylgar. Yn sydyn daeth y foment lle mae'r ffoil yn dod oddi ar y platiau ac yn ddadorchuddio'r trysor. Cheese on a stick, sausage rolls, flavour Gamble crisps. It's the happiest day of my life. Mae Briodasau wedi adeiladu ar draddodiadau o'r top i'r gwaelod, ond yn y manylion dyn ni'n gweld personoliaeth o cwpl. So mae'r cadeiriau yn yr ystafell hon yn ddi i symboleiddio bod Darth Vader yn bwysig iawn i. Lovely. Yn oed y man-child, dych chi'n sicr o weld rhywun sydd wedi dod mewn jeans a Cris. Ydych chi'n gwybod yn union lle maen nhw, oherwydd y llygaid, llawn casineb sy'n syllu arnyn nhw o ochrau'r ystafell. Ffili credu bod fe ddim yn gwisgo siwt. So, dawnsio priodas. Enough said. Beth yw'r peth mwyaf lyflu am briodas? Ych chi am ysgrifennu eich faws eich hun? Ych chi'n medru aros am y buffet? Ewch yn wyllt yn y sylwadau isod? Farwel.